Демография национальнай бырайыак модернизация программатын чэрчитинэн Ытык Күөлгэ поликлиника дьиэтин тутуута 221 сылтан саҕаламмыта. Тутууну олохтоох монтажник тэрилтэгитэр күн бүгүн дьиэ көҥдөйүн 60 бырыһыана бүттэ. Тас бүрүйүү үлэтэ түмүктэнэн эрэ, түннүктэр, тас ааннар олоччу олордулуннулар, вентиляция истиэнэ иһинэн ааһар уот ситимэ оҥоһуллан бүппүт. Насосная станция тутуута эмиэ түмүктэнэр түһүмэххэ тиийбит, күҥҥэ 200 киһи көрдөрүнэр, лабораторнай чинчийиини ааһар поликлиника дьиэтин тутуута 2023 сылга түмүктэнэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Модернизация программатын тутуллубута. Онон туох бар объект барыта поликлиническай манна киириэхтээх, ону таһынан хонтуорабыт, лабораториябыт, стерилизационный корпус барыта манна киириэхтээх. Биир дьиэҕэ баар буолуохтаахпыт. Ону таһынан оборудованиеттан аныгы оборудованиелар биллэллэр. Ону таһынан кыты баар буолар. Эһиги буланы система отопления тардыыта, иһинээҕи отделочнай үлэлэр хаалаллар, сантехниката хаалар. Онно то, самое главное, то оборудованиеларбыт кэлэн туруулара буолар.